Awe ta un dia hopi spesial pa nos donantenan. 14 di yüni ta e dia ku mundialmente nos ta selebrá e dia di e donantenan, selebrá tur e trabou importante ku nan ta hasi, e kontribushon. I kada aña tin un tema. E tema e di e aña aki ta solidaridat. Es desir, komo donante, kon solidario bo ta ku bo komunidat, kon solidario bo ta ku bo, laga nos bisa, kolega, etsetera, etsetera. E ta bayendo ègt un un momento hopi bon pa nos para ketu, yama danki i pero pa realisá tambe, espesialmente pa Kòrsou, kon un grupo importante asina aki ta sostené nos salubridat tur dia, dia den dia afó, na un manera inkreibel. Ke men ku hopi orguyo nos ta selebrá e dia aki, pero tambe nos ke yama nan danki i ku un plataforma manera boso un bia mas masha masha danki pa e dia djawe. Bon, eigenlijk Covid no a kaba ainda, ke men nos ta den e temporada ainda, pero manera tur kos un banko di sangre mester ta dinámiko, den bon koperashon ku nos donantenan nos a sòru pa nos keda tin sufisiente stòk na tur momento. Ta un interkambio hopi importante ku nos tabata tin. Nos a traha un programa speshal p'esei, nos a traha afsprak p'esei ku e tim di dòkter Gerstenbluth, ke men asta ora ta tin lockdown, manera boso sa nos donantenan por a subi kaya ku un pas speshal p'esei, ke men esei a sòru ku na tur momento Kòrsou tabata ta bon di stòk pa tin sufisiente sanger pa tur situashon ku a por a presentá. Es mas, nos a bai mas leu den e kuadro ei, e programa ku nos a desaroyá, nos por a present'é ku Organisashon Panamerikano di Salú, nos a present'é na un par di otro pais pa nan tambe mustra e ehèmpel ei. Pero e bases mas importante, nos por pensa tur kos, pero ta e donante ku ke keda kontribuí i nos a mira ku e donantenan I e relashon ku nos tin ku nan di konfiansa, di tur e kosnan, a sòru pa e programa boluntario ku nos tin keda sostené hospitalnan na Kòrsou pa nan tin sufisiente sanger pa tur momento ku esei ta nesesario.